Thirikari niendekithitie watho bobweru kenda kugarura mantu kathumba kiri urungamiri bwa kithomo kia cukuru cia ubundi. Bumwe bwa ugaruruku bubu ni kweberia gutegera njaire muritwa aumite kethira ni guciumba. Thirikari ikienda nandi kurungamira aritwa bonthe itikumakania kwao ni batongi kana ni nkiamukeu. Nkuruki thirikari niendekithitie kurungamira kinya bia kuria na ngarama ya nare aritwa baba Karara. Muthuri Muriuki ni akuthuja na ndene. Kaginda gaka nandi anabara baguta cukuru cia university na ire ingi ciotea thirikari iritumira mutaratara jwa kweja na mbeca kuringana na utonga bwanja iria mwana umite untu bara butumite gituma gikingi kithwa gikiringo muno kimanthu giki kithomo na nontu bontu bobu tugitira miari mutongire mugongo akigwa nandi itukumakania njeria mwana umite. Now we are moving to universal under the amendments we have taken to Parliament. So going forward, any university, any student, so long as they have passed their exam and they have been placed in a college or a university, each one of them will get full funding for their higher education. Untu bubu buthingatiriitwe na rwarura rwe mbunge nene rwige manthu jogaruku mbogi kithomo. Untu bwa mbere burabu katha bugitegerwa ni kweberia manthu ja gutegerwa na ra mwana umite ikiringanithwa no keba muciari na nandi kwambia kweja na mukobo kira rito bonthe njwa kithomo bia kuria na nana rito bagukara mubango juju njwa keba jirungamiri ni thirikari nene. Untu bajaire ni kwambia mutaratara jo mweru njwa kumekana tertiary education funding authority njwa kareta mbeca iria cirari cia help university fund na TVET fund yamwe ni kenda gutetheria kwa rito mukobo. It will be the choice of parents if they want to pay, but if parents don't want to pay, we now have a model that will pay for every child. Na nontu bobu nandi rwari mbungene kuthwa rukiunda watho bobu burabu gatumika kikurikithia mawatho jaja. Untu bwa mbere burambunge kwendekithia ni kwithwa kwina the Kenya University and Colleges Central Placement Services. Ngugi yao ikethwa ni kuunda mawatho na mutaratara ja kuona uria ana bagatonya kiri cukuru cia utea. Untu bajaire ni gutonya ritwa kiri cukuru cia utea iria ciandikithitwe ni thirikari. Untu batatatu ni kwejana kirira kiria na baria bakwenda gwita cukuru cia utea. Untu bajana ni kwambiria mutaratara jwa kinandi ni kenda wika riboti ya ritwa baba. Untu batatano ni kwa minister kirira kumenya na ujukania na kithomo kia utea. Nguruki mbunge ni kwendekithia nandi kuthwa kwina the tertiary education funding authority na ngugi rwangiruru ni kuthania mbeca cia gukobithiana barabara cukuru iji. Jere ni kwaraniria na minister ni kenda kumenya mbeca iji ningana muritwa akethwa akiona. Batatatu ni kweja na mbeca cia mukobo kira ritwa baria bakuthoma na botana ni guswa ntaire iria cia kuriwa mbeca cia mukobo njwaje ukitwe na ritwa baba kagita karia bathire mathomo jao. Batatano ni kwaraniria na minister ni kenda kumenya mukobo jojo njukari wa jona baitengana. Nontu batatandatu ni kwejana njira cia gwika muthithu nontu bakithomo kia mwana waku. Ruru nandi ni rurwari ruria rwi mbunge nene rwa kwendekithia ati mwana oku kagita kara kwenda gwita college kana university ethwa agita utheri uti mbeca kuria na mbeca iria kethwa kithoma nacio ni thirikari kumurira ni jiru mukobo njura keja kuria kagita karia athira cukuru. Muthuri Muriuki, Waru TV, Mutire wa Kangangi.